Ajingin kei jong inlang che dingin Tengnoupal bus kangah tan ahi. Kajet kavei a Boithem le Lhingboi adingin, ka bag khat khat achoi lhonin, khatcha kihou jo sang umlouvin, maithem ket kunin bus kangah tauvin ahi. Bus ahung lhung tan ahi. Chuin kei jong bus chunga kakaldoh in, window koma katouvin ahile, Boithem kakoma ahungin, Heu, damselin kalhung o, neihin sumil hih tang o, atin kipah tah in akum kit tan ahi. Ahinla, Lhingboi kahol lele vangin kamu tapoi. Chuin, Boithem le kanu koma, kakoma ahung lhonin kajah a, Seiboi, Lhingboi hoiya che ahi nahet lou ham, kahol mo ve ti chun, kalung akham lheh jeng tan ahi. Chutah chun bus jong akipatdoh pai ngal tan. Chutia lunggima katou laitah chun kakoma, Heu, eihung kitin. Amanu chu kakoma ahung touvin, kaphei chunga kingai in akap tan ahi. Amanu chu kaphei chunga achuti kap phat chun, kavela ho alungdong thei lheh jeng tauve. Chule kei jong kajah acha valin, akap chu Lhingboi ahi ding kahet jeh chun ajah a, Nao, ibola kanung nahin jui ham? Kap hih in, ivel lhona mi hijat um hi namu lou ham? Jachat um vale kati chun ahung thoudoh in kajah a, Heu, kei window langa chun neitousah o atin, kakikhin doh in ama katousah tai. Chuin ken jong Lhingboi jah a, Lhingboi, ibola kanung nahin jui ham? Gari kham ingting, kumtan, gamla tah ilhun masang lhonin kati vangin, ahung kihei tapon ahi. Chuin Lhingboi in jong, Heu, nakile tengle nanung kahin jui paipai ding ahitai kana ti hilou ham? Nangin ka unu bou nalungset a vetang. Tua ka unun nahin jui mong hinam? Nakoma ajou asei ahi nahet lou ham? Ken vang hoilai mun a che jongle chun kahin jui ding nahi, ati tan ahi. Chuphat in ken jong, Nao, kalung agim tave o. Mi bangin nu le pa kinei le eihethem ding um ding ahin. Tua kanung nahin jui jeng hi, ka inkoten jadoh le insunga eilutsah taponte, tin kaseijin ahi. Lhingboi in vang, Heu, pasal nahi lou ham? Ibola hiche ho thema chu lunggim nahi? Jum le ja toh gentheina ithoh khom joh ding ahije, tin asei tan ahi. Ken jong kanung nahin jui ahitah le, iche ding himai tante katin. Chuin ama jong ahung nuidoh nana tan ahi. Hitichun CCpur jon din kache lhon tai. Tuibong a kakum lhonin, in a chelut jeng ding chu kakichat jeh in, kinkin a kani nengcha koma kalut lhon tan ahi. Kani in eihin mu chun ima jouse kaseipeh in ahile, aman jong eilhamon in, Nahin kipuilut ahitah le apha hijenge. Tehse hon selchal chaga le pasal chaga nikho khat le akiledoh teije atiuvin. Chaga hijongle chun, naji nalungset a gunchu tah a, inchen nasemkhom lhon le, na inchen doh lhon thotho ding ahi atin. Kani thusei chu kakipah lheh jengin ahi. Chule Lhingboi jong kana lungset jingsa ahijeh chun, tun minlal kahi hehih lai jongle kipanan kadim e. Ama bou Boithem in ipi ahin gel dem ti bou kalung akham in ahi. Boithem chu iti jongle tua Lhingboi toh kicheng kahi tah jeh in, ama kasuhmil angai tan ahi. Jinei kiti chu akisel thei ahilou jeh in, ajingin in kalut lhon tan ahi. Chuin kapaneo in eihin dong pai jin, ama chu koi ham, tia lunghang tah a ahin sei chun, kaseidoh vah thei tapon ahi. Chuin ken jong kasei jengin, kahin kipui ahitai, kati chun alunghang behseh jengin, kajah a, kinchalin ganung thah in, hoilanga chu mingol banga nagava lele a, tua aphat louva numei khat nahin kipuilut jeng ham? Najahcha lou ham? Hiti chana hi ima seilouva naumchan kahin thim vetvet ahin, tun kivet in, insunga nalut theilou ding ahi, ati tan ahi. Chuin kanu neovin kajah a, ipi ba kisei ding ham, atin. Chuin Lhingboi masanga chun kamin in eihin kou kha tan. Minlal, nang hi namalam hinkho ding phatah a kavetpeh nahin. Tua jinei dinga nahung kigel lhah jeng hi, nakison pou le apha jenge. Pasal iji nei thei le iji acha kivah jou nante tia kisonna nanei ahin, thinglhanga ulsa longa naji nacha navah ding ahi maije. Nangol behseh jenge o, atin alu akisip tan ahi. Chuta kanu neovin Minlal tia eikou kha chun Lhingboi ahung kiheijin hoitah in eihin ven. Kajah he u. Henu neo chun koi Minlal asei ham, ken lah namin Seiboi ham kati le, Minlal joh ahi dan ham ahin ti chun, ajah a, kanu neovin deisah tah a Minlal tia eikou ji ahi bouve. Ajeh chu hiche min hi ngai asah ahi bouve katin kalepdoh kit tan ahi. Kapa neo vang alungdam thei tapon, hiti chun keini kikhen ding thu bou aboipi tan ahi. Kiphongin jong ache tapouvin, hijongle in langa Lhingboi te insung chu mipha ahi jeh uvin alunghang pouve. Ipi le ipi kisuto hitam. Nikhat kapa neovin kajah a, in langa chen lang, na in na lou gakisuh tumin, nasuhtup jou phat le hung kilen lang najinu hung kipuijin. Tua toh kathu nangai lou le kasuhkhen lhon ding nahi, tia eigih gih phat in Lhingboi jin kajah a, he u, ikikhen lou ding ahi pou le hepa thusei chu ngai jeng tan. Nung neo hih in, nahung kile ana ngah jing nange atin. Eilhamon in ahile kei jong kakholang u thinglhang gam lang kajon tan ahi. Hiti chun ka in kalou kagoltoh soh keijin, Lhingboi pui din CCpur kahin jon kit tan ahi. Kalhunin kanu neo koma, henu, Lhingboi hoiya um ham kati vangin iman eidonbut tapon ahi. Kache kit in kapa neo jah a, hepa, Lhingboi hoiya um ham, tia kadoh kit le aman jong eidonbut deh tapoi. Avel vela kadoh phat chun ahung kiheijin, lunghang tah in eihin senin, ibola chu Lhingboi nahol hol jeng ham? Mi chanu chu ipi nalo got ham? Thipchan in nalekha kipoh in lang college kiche tang, eihin ti chun kalung ahang behseh jeng tan. Polanga bucket kitung chu kakenga kapeh le alengmang jal tan ahi. Chuta chun ama jong alunghang valin mol ahin kilai in kachuti kidal lo lhon tan ahi. Ken vang kakhut kalha poi, eibolnau vang chu kalai ana valin ahi. Chutia lunghang tah a kapotdoh chun, kaloipa Lilin toh kakisuto lhonin, aman kachedoh nunga thilsoh jouse eiseipeh soh kei ahitai. Kache nunga chu kapa neovin Lhingboi chu a inkote koma agathahdoh dan ahitai. Lhingboi adasasa a asoldoh chu thu kajah chun, kalai ana val jengin insunga kalut in, kavon le kathil ho kakipohdoh in kache mang tan ahi. Lhingboi jong B Vengnom a anite koma aum tan ahi. Kap le lhiso pumin hinkho amangin kei eihol hol tan ahi. Kakholang u lampi mi adongin, ahinlah koima ahe aumlou jeh chun ache thei pon ahi. Chule B Vengnom Mary Kom Road a khun Sugnu bus kinga ji, akipatdoh jia hung vailhung ji ahi jeh in, niseh le kei eimu khah le atin, bus hung vailhung ho chu ave jingin ahi. Ahinlah kakitoh pel khah lhon jeh in, kakimuto lhon tapon ahi. Chuin nikhat Tuibong bazar a kadon vava laitah in, kaloi ho Thithem kiti khat toh kakimuto kha lhonin kajah a, Minlal, tulai Lhingboi chu kamu ji chu o, ahin tin ahile, ken jong kadong peijin, hoiya em, kati le aman jong, keiho in kom chat a khu hung um chu o, ken la nahet ham kitia atin, apetpet chun kagolnu toh chun kache lhon tan ahi. Kalhunin in neinu jah a chun, henu, kanao Lhingboi hilai a um ham, kati le aman jong, henge, ajou chat a chu Palal langa che dia kasol tah chu o, ale nang la koi nahi ham boi, atin. Ken jong kamin le thil umdan ho kasei jouvin, New Bazar Winger parking kadal pai tan ahi. Kalhun chun Winger jong akipatdoh chat in gari sung kaven ahile, Lhingboi jin imu puma earpiece a la angai chu kamun. Window kikhah chu kachup chup vangin aja tapon. Hiti chun Winger jong alhai mang tan ahi. Kalung among mo valin mun khat a katouvin kamo lhi soso tan ahi. Ka hinkho man hahsa kasa valin kakingaise lheh jenge. Thi ding bou kanom tan, Lhingboi kalungset mama jeng tan, kangai tuntun jengin ahi. Chomkhat cha jong nomtah a hinkho mangkhom theilouva, lungset helou insung mite jeh a hichan kaphah lhon kagel le, hiche pettah chun insung mi neilo jong aumpoi, kati tan ahi. Anung thu kaja danin, Lhingboi jong akapkap jenge akitin ahi. Kapuna lheh jengin hahsa kasa mama jeng tan. Lhingboi jong in agalhung tan ahile kanu toh akikah lhon tan ahi. Hitichun keini chu akikhen bangin hinkho kahin mang lhon tan ahi. Chule thulamleng toh kakimuto chun kajah a, Lhingboi ajinei tai eitipeh in ahile, kalai ana valin kakapkap jeng tan ahi. Lhingboi ajinei tahle akhouva kiche jongle phachom taponte. Lunghel kiholsah bep ahi katin, kakoma thulamleng in thu ahung sei chu katahsan tan. Hijeh chun che talouvin kaum den tai. Moreh a kani khat aumin ama chu eilungset lheh jengin ahi. Kaneo a pat a aman kadei kangai eina bolpeh jing. Christmas tengle Moreh von ho eihin pohpeh jin ahi. Hitichun kanin eilungset jalin kaloi ho otcha louvin kana um jinge. Chule kei le Lhingboi thu ajah chun apuna lheh jengin ahi. Ajeh chu kani chun Lhingboi koi ahi ana hetsa ahitai. Kapute chanu ahi jong ahetsa ahitai. Hichun Christmas konin ama jong kakholang u ahung ding phatnin, Lhingboi te kho chun ahung kibangpa tan. Lhingboi aholdoh in akihoupi tai. Chuin kani in jong Lhingboi, kei neihet em, tia adoh chun, Lhingboi alungdong lheh jengin ahi. Henu, kahin hetlou chu o, koipen chu nahitam, tin adongin ahile, kani in jong Boi, kei nani kahi. Naneo laiya na um in lal toh keiho louva nahung kon ji lhon chu nahet talou ham, ati chun Lhingboi jong akingaito tun ahin geldoh tan. Chuin Lhingboi jin kani jah a, Heni, ka um in lal hoiya um hitam, damdam hinam, atin alunghel lheh tan ahi. Chuphatnin kani in jong Boi, na um in lal jong adamdam e. Aman nahin ngai lheh jengin, ama kom nahung ding kal angah lale, ati chun Lhingboi jin jong lungnom mo tah in, Heni, ka um in lal ngai lheh jongleng kei angdang koisa kahitan. Kei nungah kahi tapoi. Ka um in lal chu aphat phat nan ana lhamon mei tan, tin asei tan ahi. Chutah chun kani in jong Boi, hilai mun a chomkhat hung um o. Hilai a nalungset val jeh a bus chung kisan a nadallut a najui, chule a inkote phatlou jeh a nalungset pen toh nasuhkhen u hiche nalungset pen pa chu na um in lal ahi, ati chun Lhingboi jong achom mang deh chet tan ahi. Chuin Lhingboi jin, Heni, atahtah ham, ka um in lal ham ama chu, kalungsetna lomlom e Heni. Akoma neipui to, atin akipah valin amo akah tan ahi. Hitichun kani hung thu ajah u chun, Lhingboi inkote jouse acheuvin kani toh akimuto u chun akihesoh kei uve. Phat chesa geldoh in kanu le kani jong akikah lhon tan ahi. Chule kani in kanu koma kei hi achapa kahi aseidoh chun, kipah le lhaset akop tan ahi. Hitichun kani chu ama nop le da umlouvin agidansah tauve. Kei jong kalungmon mo val jeh in nikhat kakholang uva kachen, Christmas anai tah jeh chun ka in kisuhtheng tan ahi. Chuin kalou kagave lhan, chule nilhah lamin in langa che dingin lalta lamto kajot laijin, kanunga Bolero khat ahung lheijin, kakom ahin phah chun, ahung kingan lungdong tah a kavet laijin kani kamun. Chuin kanin kajah a, Minlal, gari sunga khu koi um ham, gave tadin, eitin. Ken jong gari kot kahongin ahile, Lhingboi ahung kiheijin, kei eimu chun eikoijin akap tan ahi. Lhingboi toh kakimuto chun chaga noimu kabang jengin ahi. Kamang ham katin, ahinlah Lhingboi mai hoi selsel kajut chun kamang ana hitapoi. Kakipah val jengin amai hoi selsel chu kamehpeh in kakasah lo tan ahi. Kipah tah in in lam kajon tauvin, gari chunga Lhingboi toh katou khom chu Solomon lengpa laltouna chunga atou pet kabang jeng tan ahi. In kalhun un, kei le Lhingboi jin jong ka in u kajon lhon tan ahi. Chuin Lhingboi jin kajah ahe u, ka um in lal nahi je kati le, nada kei a, tua kahin matdoh thotho atin. Anui jin ahile ken jong kale toh nin, nang banga mi mat hat ho hi lungset dihtah nei mi ahiuve. Ilungset khat chu achop toh amat tho ding mong ahi, kati le anuija val in, kipah tah in insung kalut lhon tan ahi. Thusim hichan in akichai tai.